Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipget ti aglawlaw para kanyak. Kaano sumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno abannawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti danang ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam. Anag pailingad iti nagan nga an, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga an. Iti agdama kat addaak dito'y Canada. Utang ko iti ikit ko anang padakkel kanyak ti kaaddak ita ditoy. Manipod na addaanak itinakam, drama ti pagliwliwaan mi iti probinsya. Kat daytoy a drama ti pagaayat ko idi adenggan, gapu kadagiti agduduma apadas, nga ipatpatulod dagiti naayat adumdumngag. Makuna kamay saak met kadagiti ribu-ribu ang nagliday, idi jakon mangeg daytoy a drama. Iso akas talaunay ti ragsak ko, idi nasarakak iti internet daytoy a YouTube channel. Jak nga rod nagpangadwapay manang, kat impatulod kumeten ti padas ko, ajak tupulos malipatan. Palo kami nga kakabsat, kat siyak ti may kadwa. Marigrigat kami laang manang. Kat uray no naganus pay laang ti edad ko idi, maawatakon at ikinarigat ti rason, no apay anasapa anaisina kada kami, ti inauna akabsat ko.
ang nagsubli dito'y ayan tayo ni Manong. Anak, agnaedan ni Manong mo iji probinsya da Lolam. Anya? Apay ni Nanang? Di saan tayon ang makadan na ni Manong? Anak ko, marigrigat tayo laeng. Marigatan kami kanitatang yung agsapol iti pagbiyagan tayo. At damot pagmulmulaan tayo. Saan ka di, Nanang? Pudno day ta, anak ko. Ngam saan nga umdas ti matmatgadan mi kanitatang yo, babaan iti panagmula mi. Nanang, iso akinid daw ko kani Lola yo, nga agnaedan iti probinsya ni Manong mo. Isudan ti makamukan kwa na. Kailiw minto kini ading ko ni Manong. Ngamin, adayon kada tayo. Anak, marigatan ka pala ang amangawat iti amin. Nga uray ipalawag ko kan ka, tapito laang titawan mo. Nga maawatam tumot laang ti amin, An. Maladingit anak, Nanang. Itapay laang. Kailiw ko ni Manong. Ulitak, anak ko. Ubing ka pa'y unay. Iso amarigatan ka amangawat iti amin. Ngamkas iti nakunakon, maawatam tumatlaang ti amin, inton nahustuan kan iti idan. Gusto nga tatikas din nga inaramid talakay. Di amoda na anang kantatang. Nakaturog akon. No saan tangin naramit Ngam saan ka makaturog. Saan nga umdas ti Tamalaglagip ko ni Manong. kat marigatan tamang pataktol ka dagiti anak na. Iso ang gusto lang nga intaliktan ka dananan mo ti inauna nga anak na. Itapilaang. Mailiw akon ka ni Manong. Adayo ijayan da Lola. Iso ajak amo na agkikita kamin tupay kada Manong ko. Iso akas dyan. Makamukay na mga simpa ka dagitin sangpet ko, bakit? Wan lakay. Ay na, nagadodag ito insangpot mo nga basto tayo Natsambak ti nang hinapresyo dagiti produkto ng impan ko dya ili. Iso nga doon insangpot ko nga basto tayo. Sigurado ang maragsakan dagiti anak taga po iti daytoy lakay. Nasayad mo't malatay nakagsukatan. Isaganaan na kiti pagdigos ko, bakit? Tapaman na makainanaak. Agdigos ako untan nagdagaang. Wan lakay. Nana? Anya dagita? Abasto tayo anak ko. Insangpot ni tatang yo. Ayan dya adim? Agay ay ayam iji kwarto, Nanang. Bantayam lata dya adim Tamang isaganak iti pagdigos ni tatang mo. Wan, Nanang. Alang arudan. Agsublikan iti ayan dya adim. Tapno mabantayam, anak ko. Sigurado ka din iti dayta a desisyon mo, bakit? Wan lakay. San abale? Tadamot ni ipag akadwak nga agabroad. Lakay, para kada tayo dayto nga aramidak. Pudno a medyo limag anti panagbiag tayo. Idiin nalan ni Nanang ti inauna nga anak ta. Ngam, marigatan tayo latamat. Amok dayta. Ngam ti panagabroad mo nga ti solusyon. Makigasang-gasa taklakay. Tapno makaaon tayo itinalabos a kinarigat. Sa dino ti papanam, Nanang? Ha? Anak ko? Nangag ko nga agpakpakada ka kanitatang. Sa dino ti papanam, Nanang? Ala, bakit? Sikan ti mangilawlawag ka ni Ann. Anak, agabroda. Ha? Umadayo kayo matkada kami? Awan lang aroda ni Manong ditoy. Umadayo ka pay. Masapulan. Para iti pamilya tayo daytoy nga aramidak.
Agabrodak, anak ko. Nalaos tila dingit ko, idinagabrod ijay Taiwan ti inak manang Emmy. Panagriknak idi kat ininutan nga agsisina kami. Taawan lang arudon iti dan namin ni manong ko. Panawan na kami pay ni nanang. Gapo ta agabrod kat nga rod. Ngam awan ti naaramidak. Jak nalapdan ti inak iti panagabrod na. Inanusak na rod ti kaawan ti inak iti dan nami manang. Taninamnamak akalpasan ti sumagmamano atawan akaadda na iti abroad, kat agbalin kaminton a naragsak. Ngem iti saan mi nga ammo arason, kalaat-latan a nagsina datatang kenanang, apaman asimmangpet ti inak a naggapo ijay Taiwan. Sa dino amin tinapanan ni tatang, nanang. Apay-apay manaw idi simmangpet ka. Kat aging gaita, saan pa'y laan nagsubli? Di mo namnamaan nga agsubli pa'y di amam. Taim madayon. Anya? Ngam, apay nanang. Apay ngay madayon ni tatang. Apay ay anagado ti salsaludsudam si kaan. Ha? Nanang? Imbagak lang aruden adi kan agdamag. Tana ibagak moten kan ka nga imadayon jay amam. Apay nga rod nanang. Iti anya aga po. Nakaar-arte ka moten nga ubing. Nagadodam-damagam. Basta di kan agsaludsod. Isaganam ket di dagiti kawasyo ka ni ading mo. Ha? Apay nanang. Saan kan ngagdamag? Basta isaganam dagiti kawasyo ka ni ading mo. Agtignay kan. Sigurado ka kadian na isimpam amin ng akawasyo ka ni ading mo? Uwan, nanang. Nasayaat. Nanang. No damagam manen no napanan ni tatang mo, pangaasiman, saan mon nga ituloy? Ha? Nalpas kon nga imbagakan ka nga imadayon di amam, kat jak kayat ti dagulit. Nanang, apay nga impasimpam dagiti kawas mi kaniading ko. Pumanaw tayo ka ditoy? When? Ha? Inton bigat, masapa tayo nga agrubwat, tamapan tayo iji probinsya da Lolam. Ha? Iji ayan ni manong ko? When, an? Isungain ka maturugan, tapno masapa ka makariing inton bigat. Mapankan iti abay jay adim amat maturog, tamaturog ka matan. Ading ko, napayagasan tayo nagkikita. Kumusta kan? Mayat mat manong. Oh, apay nagliday ka ading ko? Ni ngamin tatang, manong. Kalaat-latan api manaw idi simangpet ni nanang anaga po iji abroad. Anya? Isu ka dia saan nyo ka doon ni tatang asimangpet dito ayan da lola? Wan manong. Ngamin, awanan ni tatang. Pimanaw. Sa dino tinapanan na ading ko. Tsaka mo manong. Damdamagak ka ni nanang. Nga makaungot-mot. Kaguranak nagdamagak. Kasta ka di? Wan manong.
Iso ang maladingit, anak. Ngam, maragsakan akmat, tanakita ka manan, kalpasan tinabayag a panawan. Oray siyak ading ko, maragsakan akmat, taadda kayo kadananang. Anya jay kunayo, nanang? Agtalinaad kayon ka ni ading mo dito ayan dalolam, an. Agdadan na kayon kadamanong mo. Pakaragsakak day tananang. Ngam, da kayo ngay? Ado tinaskan nga si kaswek. Iso ang masapol nga ibati kayo ditoy. Ha? Panawan na kami, nanang? Imbagak meten, ado tinaskan nga aramidak. San abalet ada ni Lola yu amang taripato kada kayo. Aywanan na kayo. Saan na kayo abaybayan? Apay ngay, nanang? Kunayo api manawon ni tatang. Ita, panawan da kami mat. An, mabalin ka di? Awan panawon ko adumngag kadagiti sentimientom. Apay, di ka maragsakan nga agdadan na kayon kadamanong mo? Dimot ko nam idinayadayo ni manong mo asigurado akailiw mo. Uwan, nanang. Ita, agdadan na kayon ditoy. Iso asaan ka kuman adamag-adamag, an. Basta agnaed kayon nga agkakabsat ditoy ayan ni Lola yo. Tasyak, adupay, tinasken nga asikaswag. Itinaganos atawan ko, manang Emmy. Ado dagiti salsaludsudek iti bagik. Ngamjak pulos na isapulan iti sungbat. Aklunak ang magulgulwanak idi no anya ti mapaspasamak iti pamilyami. Ngam gaputaawan tinangilawlawag kanyak. Nagtalinaed asaan anasungbatan dagita asaludsod. Tilaangan ng paragsak idi kanyak. Kat ti panagdadan namin nga agkakabsat. Kat gaputa saan na kami mo't abinaybayan ni Lola mi. Nailiwliwag mi ti kaawan dagiti dadakkel mi iti dan nami nga agkakabsat. Inurnos ni Lola ti amin tapno maituloy ko ti agadal iti eskwelaan ni manong ko. Nagbalinak at transferi. Ngam dito'y anapasamak, timay sa abanag, adyak tupulos malipatan. Kat nagbalinan atugot, iti danati biyag ko. Addaak idin iti grade 4, manang. Imbaga kon, class. Naripasok ti aming a lesson mi. Iso analaka lang asong batak dagiti question dito test mi ita. Saan kayo akumita iti test paper ti classmate yo? Concentrate, class. Amo ka na review yu dagiti inadal tayo, class. Iso anam na ang makapasa kayo amin iti test yu ita. I-concentrate ko ti mang sumbat dito'y test paper ko. Nang runak at ada dito'y batog ko ti teacher. Dakkel di pa nagtalag ko kada kayo, class. Iso keep quiet, ah? Concentrate on your test papers. Inigaman ni teacher ti abaga. Di man na. Adan iti ayan ti barukong ko. Just concentrate on your test papers, class. Don't mind your classmate. I-concentrate yo, ti test yo. Anya ti aramida kita. Saan pa lang ngay nikat ni teacher ti ima na iti batog ti barukong ko. Anya ti aramidag.
ada kamot gaya man, apok. Oh, apay asan ka gagsasaw, apok? Anya tinapasamak ka. Awan, Lola. Sigurado ka kaday. Uwan, Lola. Alangarudan, ingkag sukatan tagar arabidak iti merienda. Agigidan kayon ton nga agmerienda ka dagiti kakabsat mo. Mangmangagnak ka di, apok. Anya di, kunayo, Lola. Kunak, ingkag sukatan, apok. Tapag isunto ang makaarabidak iti meriendayo. Agigidan kayon ton kadagiti kakabsat mo nga agmerienda. Uwan, Lola. Uwan, inakagsukatan. Amam ading ko, adamat madlaw ko kun ka. Manong, Idi pa ilan na minsan nga aldaw ang adlaw ko. Asaan ka tagtagari? Masansan pa nakadadayo tinakaiturungan ti imatang mo. ha? Anya ka di ti mapaspasamak ken ka? Awan, Manong. Awan. Sigurado ka? Uwan, Manong. Ading ko, may mayat mo't lang no ibagam no anya ti marikriknam. No anya ti pampanunutam. Tapno sana kasta naliday ka. Saan nakasta? Adi kagtagtagari? Manong. Saan anasaya tabukbukudam day ta ading ko? Ang mga non niya pa'y ti mapasamakan ka. Mala, panawan ka pa'y ditoy. Tasak pa'y ti makaamukan ni ading ta. Pudnuti ko na ni Manong. Narigat no bukbukudak na ito'y. Ngamin, tilatan inaramid kanyak ni teacher ti mapampanunot ko. Mabutbuto nga. Makamuditan, ibagak ka ni Lola tinapasamak. Inaramid kan ka dyan, maestro, di kasta, apok. Wan, Lola, nakigtutak nga rod. Gapoy tibutang ko, jak nagtagtagari apulod. Ay, ti awanan ba in, maestro? Kaya't asawan day ta. Agpaiso nga raw, dagiti sayang gusang anamuak may papankan ko, ana. Lola. Sumot lagayam, anadlaw mi ka ni manong mo, nga dati sa bali ajar mo iti kalabas. Kayam, kas jay tinaramid kan kajay awanan baen ang maestrom. Sana babalinday to'y an. Masapol nga idarum ko ti maestrom. Anya, ngam Lola, ang mga nonya ti mapasamag. Oray anya ti mapasamak apong. Masapol ang madusa. Gapoy tinaramid na kan ka. Kan kadagiti nagdinamag ang nagaramidan na iti saan anasaya. No nalusutan na dagiti imo na nga inaramid na. Siguraduag asaan na amalisyan ti inaramid na kan ka. Napalalo ti pungtot ni Lola, gapoy ti impudno kan kuana nga inaramid ti maestro, manang Emmy.
kat inreklamo na ti maestrok. Iti pan na kay butaktak tinapasamak kanyak. Nalabit anaikan iti kirad ti pakinakam ti ukpat asabali pay ang nagaramidan iti dakes dayjay a maestro kat nagreklamo damat. Nagbibinadang kami a biktima, aging gaanalpas dagiti hearing, kat maururay laengen no anya ti verdict kontra iti maestro nga inreklamo mi. Saan pa'y arimuar ti desisyon ti korte, ngam inala na kun ti ikit ko iti poder ni Lolak, tapno agnaed akon kadakwada iti Manila, tapno mailiwliwag ko ti trauma gapo iti napasamak. Ijay maten nga intuloy ko tinagadal. Aging ga anadamag mi, anapatawan iti dusa ti maestro, ket nabalod. Nabayag a panawen a nagnaedak iti ayan ti ikit ko. Aging ga nga intugot dakon dito'y Canada. No kaano nga agkikita kami manen kadagiti kakabsat ko, ken kadagiti dadakkel ko. Jack maibaga manang. Daytoy tipadas ko. Tuy pagayam mo, an. Pagayam nga an, umunay ti amin, agyaman kami iti panangitalek mo iti programa tayo, ti maselan apadas mo. Pudno anakiro tinagbanagan ti pamilyayo. Kat nanayunan pay, gapo iti naalas nga inaramid kan ka tinagbalin a maestrom. Naimbaglaangan, tasaan kayo a nagulimat. Kat naikan pay iti kirad dagiti padam a biktima, tapno agkay kaysa kayo anang ireklamo iti dayjay nga awanan bain. Kat nadusa, tapno di na maaramid pay iti sabali, ti inaramid na kada kayo. Iti biyang met ti pamilyam, tila ang Diyos ti makaammo, no kaano nga agkikita, ken agdadan na kayo manen. Iso adi ka umibot ken kuana. Ket agtultuloy ko mga agkararag ka, para iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita, kat impatulod ti pagayam, anagpailingad iti nagan a Vanessa, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, sa anak nga OFW, kat adak laang dito'y pagilyan tayo. Nga may saak kadagiti na ayat amang tartarabay iti daytoy a YouTube channel. Sipod na sarakak iti internet. Gapo iti daytoy drama adagiti tugot iti dana ti biag. Ilingad naklata kuman iti nagan a Vanessa. Kat maawatan nyo kuman no apay ajakon inlanad ti address ko. Idida mo manang, kontento akon adumdum ngaglaangan kadagiti real life stories a maipatpatangatang iti daytoy a drama. Aklunak anarabaw ti luwak, kat nalakaaklaang a mailuyos no daytay makapaladingit ti padas nga inak mga gan. Banag anangawis mat kanyak amang ipatulod kada kayo iti padas ko anapasamak iti kangitingitan ti mapaspasaran tayo a pandemya. Ading, pangaasim tasong bata ko matiawag ko. Pangaasim ading ko. Hello, Manang Vanessa? Limuel, ading ko. Agyaman na kasi nung batam ti awag ko. Itay pa'y ngawawagan ka. Ha? Manang Vanessa? Ading, Apay nga sang sangit ka. nadayan ni Papa.
Anya? Dahito ti agpaiso ading. Inyawag kanyak ti kadandanana. Anda kita diti ospital. Iso na lang tadak lang diti ruwar. Sana ka makastrak. Gapo ka dagiti protocol sita pandemya. Uraya na kita, Manang. Uraya kita mo't lang. Sige ading ko. Orayan ka. Ading, ni Papang. Ni Papang. Anya nga min tinapasamak, Manang. Amok nga da sakit ni Papang. Ngam, kalat da ito ya. Diyak pa'y nakasarita ti kadandan na ni Papang nang itaraykan ko na diti ospital. Taiso ti adda iti o nag-amur-uray ti bagadag iti doktor. Manang Vanessa. Ading ko. Awanan ti amata. Awanan ni Papang. Diyaka mo na niya ti sarita, Manang. Diyaka mo. Ading ko. Tido akakabsat ta. Amo da ka din tinapasamak ni Papang. Saan pa? Diyak na lagip nga awagan ida. Tagpadadamat nga day di adayo a lugar. Sikatin mo na nalagip ko ngayon nawagan ading. Masapo lang maamuan dati napasamak ni Papang, Manang. Nang ro nagatisuda ti. Amo mo't siguro tiket ko sa wan, Manang Vanessa. Uuwan ading ko. Maawatan ka. Sige, awagak ti doa kakapsat ta. Tap na maamuan dati napasamak ka ni Papang. Tilang may sakabsat ta tinawagak. Diyak makontak ti maysa. Manang, Iso ka nun ti makamo amang ipakamo iti maysa payakabsat tayo. ni Papang ni Manang. Kasanungatan. Di mo't larumwaran ti kadandan na nga dadi tao nagto-hospital. Uwan nga rod ading ko. Tap na maamuan ta kumamat na no niya ti rumbang nga ramidan ta. Manang, Diyak napakadaan da iti anapasamak ating ko. Nagragsak pa'y ni Papang, idinaudya sinarong karak. Diyak palas ni namnama kastoy gayam ti mapasama. oray siyak, Manang. Diyak mo't ninamnama da ito eh. Naklatak iti da ito napasamak. Aning ko. Ni, aday tagaya man ti kadandan na ni Papang anang itaraykan ko na diti ospital. Isunday tarimuhar. Parbangonan ading ko. Kasayatan siguro na agawid tapay. Itay pa yan agawid ti kadandan na ni Papang. Tasaan mo ta mabalhin ti umunag iti ospital. Kaya't ko ti umunag, Manang. Tap na makitak ni Papang. Ading ko, apaman ang nakapanaw ti kadandan na ni Papang. Pinadastan ti nakisarita. Ngamsan da ta pinalubusan. Tila ang kadandan na ni Papang ti pinalubusan da. Ngamapay, Manang. Anak na ta ni Papang. Kapaya saan data palubusan na mangkitakin ko na. Gapo ka dagiti pag-alagadan nga ipatpatungpal ti ospital. Gapo iti pandemya ading ko. Iso asaan data palubusan asumrak iti ospital. Nalawag di kunada. Ngadan iti freezer ijay morgan ipapang. Tamasapol nga iswab test da.
Katurayan tayo pa iti resulta. Manang Vanessa. Pudno nga imbaga ti kabsat ta iti legal nga asawa ni Papang. Adatan ti makaamo. Gapot adayuda. Ngam adda dagiti pagalagadan arumbang amasurot ita ading ko. Gapo iti pandemya. Iso masapula sumurot ta. Tangay santa mutla ang ama kaunag iti ospital. Kasayaatan no ag-awid tapay. Tapno makainan ata. Tamaman ang mapalubusanan ang mairwar ni Papang. Sigurado asaan tanton basta makainan na. Ading ko. Nalapit amas daaw ka, Manang Emmy. No apay, anadakamat ko ti. Kabsat ta, iti legal nga asawa ni Papang. Adda ngamin legal a pamilya ti amak. Katsyak, anak-nak ni Papang iti inak. Anaam-am mo na iti may sa lugar, anagtrabahuan na idi kabanbanwagan na. Sabali mat ti ina ni Limuel nga ading ko. Dua ti kabsat mi iti legal a pamilya ti amak. Ngam agpadada nga adda iti adayo a lugar. Iso nga imbilin da, ada kamin kani ading ko Alimuel, ti makaamo ang mga sikaso iti bangkay ti amak. Ngam gapo kadagiti pagalagadan nga itden ti pandemya. Saan mi abasta maaramid dayta? Tamasapol pay nga orayan mi ti resulta ti swab test ti amami. Tidagansan mi kanilimuel akabsat ko. Nanayunan pay, gapo kadagiti partido ti amak. Manang Vanessa, langam tinabamban ng una yan. Madlaw pa'y ngawan turog mo. Kasano ading ko, manipod nagsinata itay parbangon. Diyakon nakainanaan ang sungsung bat kadagiti awag ti kakabsat ni Papang. Ken kadagiti kakasinsinta ken kuana. Ha? Amamo mat dagiti partido ni Papang. Naguluda. Saan da makawawat. Nangruna ni Auntie Bebang. Apay ngamin manang. Anya timbaga ni Auntie Bebang. Apay ka no binaybayak ni Papang. Ni, apay asi ka nga iti pabasulan da. Amo damot nga da kadandan na ni Papang. Di kadandan na na kumaati pangibaganda iti kasta. Limuel ading ko. Diyak kayat ti makisubang ka ni Auntie Bebang. Tasaan ta paylaan na urnos ti maipapan iti bangkay ni Papang. Di payla rimor ti swab test na. Iso ati rumbang apanunutan ta ita. Kat... Oh, manang. Asino day ta umawawag? Sino pa ingay? Ni Auntie Bebang Sigurado pagsasawan nakmanan. Nukastamot lang manang Vanessa. Di mo lang ng sungsungbatan. Baybay amlatan. Mauman tumot lang day ta nga umawawag. Diyos ko, amo ka narigat ti agunay itapanawan gapo iti pandemya. Nairanapay mo't nga itapin mo sa iti amak. Tirigat na, adayo dagiti kakabsat mi iti legal a pamilyana. Kat da kami kani ading ko Alimuel itatirumbang ang mga sikaso kan kuana. Diyos ko, di na kam ko mabaybayan kani ading ko. Nang runak at mismo pa'y akabsat ti pimusay nga mami. Timang dagdagdag iti dagansan ang marikrik nami. Pangasim ko Diyos ko, na di na kami baybayan. Masapul amang iremedyo ak iti kwarta. Tapno adda ti maaramat mi.
Sa anak namin asigurado no tumulong iti gastos dagiti kakabagyan ni Papa nga kalugaran mi. Apo, sapay la ko nga. Tada may remedyo agatad. Di nakbaybayan, Diyos ko. Ni Auntie Bebang manon ti umawawag. Makamuditan. Sungbatak lang tapno awan ti makunana. Amang ano nakarkaro ket din nga agungat no jak sungbatan. Hello, Auntie Bebang? Talaga bastos ka, si Vanessa. Auntie Bebang, apay ka niya kastaman Auntie magbagayo kanyak. Awan ka di ati babain mo. Anya ti planom. Bulogam ti kabisat ko iti ospital. Apay nga yati mo sa ti kaswan. Bilay pa yamot san nga ti morgue ti ospital. Anya ti serpim nga na. Auntie, urayan mi kani ading ko alimwel ti resulta ti swab test ni Papang. No negative ti resulta ti swab test na, mabalinan nga erwar iti ospital. Iswa, Kakit di nga wan ti utang mo na imbaga na kam. Amam day jay, lambay bayam kit din iti ospital. Imala ka talaga iti inam-anam amo ti kapsap ko iti nusantino na ditan. Talaga nga ipakat mo ti kinaanak mo iti ruwar. anya kayo mutan. Apay ngay akas at ibagpagayo. Anya kumangay ti pakainaigan na no anak-nak ni Papang iti sabali a babae. Imbes ko maatulungan da kita, tapno maasikaso ni Papang. Ngam kas takit din ter aramidan nyo. Ay, basos kakit niya talaga. Awan sursurong. Di na ka na kumanimpot-puto ti kapsap ko. Imala ka iti karanggandyang nga inam. Bastos ka. Lalas niyo galim. Nabasbastos kayo, pay. Naawan ti maitulong nyo. Nasaysayat pay nga gulimak kayo langan. Saan kayo asao-asao? Diyos ko. Pakawanan nak no nasungbatak iti baribar ti kabsat ti amak. Diyak nalapdan ti riknak, Diyos ko. Pakawanan nak ko ma. Pangaasim tay ka na kumaitikiran, Diyos ko. Di nakbaybayan. Pangaasim ko ma. Sakmay nagsarak ta. Imawag ti may sa akabsat talimwel. Anya ti kunanang manang. Damdamagan na noon niya ti resulta ti swab test ni Papang. Ngam kunak amaamuan tapay laang itangal daw. Manang, Adabilin ti kapsat ta, ading ko. Ayaw nak ti kayat na. Ngam masapol nga ibagakan ka. Takayat ko amaamuan mo ti opinyon mo. Nang runak at sikat ti kadwak nga adda ita ditoy. anya day tamanang. Sige, ibagam. Saan nga daw dawat? Ngam no bilang agpositibo iti virus ni Papang. Saan tayo na makita pa'y? Gaputa sigurado nga idiretsyudan nga ikrimi. Manang Vanessa. Ngambilin ti kabsat ta, nga uray negative ti resulta ti swab test na. Diretsyo matla ang amakrimate. Taiso kano ti kayat ni Papang. Kasla na dakamat mo't kanyak day tani papangidi, manang. Kunana ano mabalin. Di na kayat ti mailungon. Kan may masayag iti mabayag no bilang laang. Ha? Naibaga namat kan katikas na? Wen manang. Apay, nadakamat na kadimat kan ka? Uwan ading ko. Naibaga na kanyak dayta. Kat rumbang lang ang masurot ti kayat ni Papang. Mabit lang ading ko. Tikabsat ni Papang aday di abroad to'y agri-request iti video call. Mabit lang ang tasong batak. Talagang agirim remedyo kami pailaan ka ni ading ko alimwel iti kwarta, uncle.
Diyak mo't makakid daw iti tulong kadag iti kakabsat yung ada ditoy. Ta imbes at tulungan dak, pagsasawan dak pa'y, nang runa ni Auntie Bebang. Amok di ugali dagiti kakabsat kong adda dita kaanakan. Uncle, Inawagag na anak ko'y darabi. Ni kasinsin mo nga alan. Kung nagkay pauit ko pinkuhan na di kwarta ang maaramat para hindi pupusay di ama. anya di kaya Diyosawan, Uncle? Amok dirigat ika di ta Pilipinas. Amok madirigat mo, Vanessa. Tayo pag-aamin kanyak ni kasinsin mo nga alan. Amok kada kayo ni ading mo alikwel dagat asikaso iti amin. Kadagiti kakapsat yu iti legal na asawa ni Papang niyo. Damat iti adayo. Uncle, Alan, akasinsin mo di pakipawita kiti gastusin niyo para hindi papusay ni Papang niyo. Apa man na maalan na di pawit ko. Sarakan nakadagos tayo diretso ng iyawat at kwarta. Si Kartong ti makamoy di pawit ko. Saan may akayat ang makipiyang dagiti kakapsat ko nga dadita. Pasigurado, pag inaguman dan tumanan di kwarta. Nalapag ka na kan. agyaman na, Uncle. Talaga pa rin ko tita ti kwarta. Isong agyaman na kada kayo. Agyaman na kunay. Iti panawan ti panubok, no lakit di takumpet ka iti namarswa, di nakabaybayan. Napanagnakak dayta, manang Emmy. Tauray no kasano ti kinarigat ti sitwasyon gapo iti pandemic. Kala at latan asumangbay dagiti saan anamnamaan at tulong. Karaman pa yan dita ti panagnegatibo ti bangkay ti amak iti virus. Iso anairwarmi iti ospital. No pay kasta, saan anabal sa mo adagos, gapu iti panaka-freezer na. Bayat nga ururayan mi ama isimpa ti bangkay ni Papang, napan kami adwa ka ni ading ko alimwel, iti pagtaengan ni Auntie Bebang. Ay, saan nababali na bakrimi ti kapsat ko? Diyak itulok! Auntie Bebang, kasta ti bilin dagiti kakabsat mi, asaan ang makaumay ditoy, gaputa at dada iti adayo. Ulbod ka! Nakasaritak matidan, kunada asan damat akayat ang bakrimi ti amada. Imposible day ta, Auntie Bebang. Agpapada ti desisyon mi nga agkakabsat. Taiso day ta tibilin day di Papang, idi si bibiyag pay. Ay, sumardeng kayo! Da kayo nga anak, iterwar! Ha? Oo na yan, ti kasta pa nagsasauyo kada kami, Auntie Bebang. Imay kami ditoy. Tapno'y pakaamumi kada kayo na irwarmin iji ospital ni Papang. Tapno sumardeng kayo na mga ibagbaga binaybayan mi ti amami. Itatay may baga kada kayo ti plano mi ngagkakabsat. Kastakit din ti bagayo. Unay kayo matan. Ay, di kagpakalaing si ka nga anak itiruar. Awan ti karbangam nga ginlalaing ngag desisyon. Tanak na kalaang ti kabsat ko itiruar. Manang Vanessa, tinasaya, pumanawtan dito eh. Naibagatan ti kagarata. Pumanawtan dito ita ang mga noon niya pa iti mapasamak. Umay kan manang.
nakasaritam ka din dagiti kakabsat ta, Manang Vanessa. Wan ading ko. Imbagak ti amin ang napasamak. Imbagak mutlaang ti kinuna ni Auntie Bebang ang nakasarita na ida. Ket, agpaiso ka di Manang. Nakasaritan na antibebang dagiti kakabsat ta iti legal nga asawa ni Papang. Saan, ading ko? Kaya't nga ruta sa hunday ta, agul ulbod ni antibebang. Nabatad nga gululbod. Imbagak mutlaang kadagiti kakabsat ti may papan iti kwarta nga impatulod ti kabsat ni Papang. Ket, anya ti kunada ngay. Data kanun ti makaamo amang i-budget. Agkid-kid daw da iti pasensya. Tatalaga asaan da makaumay dito'y lugar tayo. Tamalaksid na ingat ti quarantine status tayo ita, gapo iti pandemya. Marigatan damot laang amang remedyo iti gastusan da nga agbiyahe, no bilang laang. Anyan, di man la makaden na ni Papang dagiti anak na iti legal nga asawa na. Lemuel, Data sana di makiliti din na ni Papang. Data ti kaden na itaapim mo sayan. Uwan gaya Manang, kasanun ti may papaniti damo a plano, amakrimit adagos ni Papang. ti balakad da. Imasayag iti may salaang nga aldaw ti bangkay ni Papang. Tapno mapagustuhan daan ti Bebang. Kalpasan na, ikremate ton sakbay ang maitabon. Umanugot nga tanan ti Bebang iti kasta a plano, Manang. Makaamuditan. Tinapatag, tungpalan ta ti desisyon dagiti kakabsat ta iti legal nga asawa ni Papang. Diyak kayat apaayan ida. Takinapudno na. Masya nakadakwada. Gaputawan da iti dan na ni Papang. Iti kanito arumbang ko mga addada iti dan na ti amatay o. Kasta tinagbalin a plano mi nga agkakabsat, Uncle. Iso nga ita, nakamasayagan ti bangkay ni Papang. Kitapudno na kaanakaan. Inawagak na antiyo a Bebang. Pinagbagaak, ta sana rumbang at ikayat na ti masurot. At da kayo nga anak ti kabsat mi abimusay. Iso da kayo ti rumbang nga agdesisyon. Ti rason ni Auntie Beba, Uncle. Anak kami kano kanilimwel itirwar. Iso nga awan kano ti karbengan mi nga agdesisyon. Ay, bintot na itarason na antiyo a Bebang. Tanudyak agbintot. Desisyon nyo amin nga kakabsat na ita. Saan ka di? Uwan, Uncle. Kasta tinapagnunumon mi. Gaputa isumot tinaibaga ni Papang idi si bibiyag pay. Aramidan nyo na niya di desisyon nyo nga kakabsat. Kitawag mo't niya agpasensya kayo ka ni ading mo Alimuel, Vanessa. Pasensya nyo latan nagiti partido mingata dita Pilipinas. Takinapot nuna. Talaga nagulo ti pamilya mi. Iso nga ro kinay kayat ko pa yung tinagtalinaad dito abroad. Gapu iti ugali dagiti kakabsat mingata dita. Nang runa na antiyo a Bebang. Iso nga ganus kayo ka ni Limuel kaanakan. Kada kayo kat nga ro ti adda dita. Tinapatag at maisimpayo ni Papangyo. Uwan, Uncle. Tandaanan mi ka ni ading ko ti balakadyo. Kat agyaman kami manan kada kayo. Una yan, Manang. Imbes ko maamang rugin dagit agkararag para itilamay ni Papang. Ngam saan da makarugi. Gaputa manipod simbangpot nanti Bebang. At damot latan ita abay tilungon ni Papang ngagdungtong aw. Uwan nga rod ading ko. Kunamot lan agpaypayso ti panagdungdung aw na. Idinto tamumot ti amin no kasano nga imamag na ni Papang idi si bibiyag pay. Uwan nga rod, Manang. Di na pa'y tinulungan na pulos ni Papang idi masakit. Ita, isukit din ti kunamlan na sakitan iti husto. Gapo iti ipupusay ni Papang. Ala, bye-bye amlatan ading ko. Ti importante, napagustuhan da. Kat mapatgan mo't laang ti kayat ni Papang idi si bibiyag pay. Asaan ang malamayan iti mabayag. Tainton bigat, apaman ang makrimit. Maisimpanton ni Papang. Tapno makainanamutan.
Saan kami ang nakapalwalo, idi madama ang nakamasayag day di papangmi, manang Emmy. Gapo ta nagdungdong aw mutlatan ti maysa nga ikit mi, iti abay tilungon na. Ngam uray no kasta, sinigurado mi kanilimuel akabsat ko, ana kompleto ti palwalo day di papangmi, para iti panagulimek na iti dan na tinamarswa. Aklunek nga adu ti agkakasakit asao, ken pasamak, ana pasaran mi ken ni ading ko, idi pimusay day di papangmi, ana igiddan pay iti sitwasyon ti pandemya. Ngem inanusan mi amin dagijay para ken kuana. Saan min nga ingkaskaso no anyaman dagiti nangeg mi iti partido ti amami. Basta ti tinarigagayan mi laengen, ket ti maisimpami anasayaat daydi amami. Daytoy ti padas ko nga amok ajak tupulos malipatan manang. Tuy pagayam mo, Vanessa. Pagayam a Vanessa, anyan nga agpaiso anya. Ammo masansan man akasta ti pasamak. Numakuna nga anak ka itirwar, kaslakit din nagdakas ti pagkitkitaan ti sabalikan ka. Idinto tawan mo ti basol mo, tadi mo mat nagayatan ti pannakaitaom. Tirigat na, mismo pa'y adagiti kabagyam ti umuna amang idadanas ka. Ngem dayawan ka iti kirad ti pakinakam mo. Da kayo iti adim kunak manlaangan. Gaputa saan nyo abinaybayan day di papangyo. Ket sinigurado yo ana urnos ana isimpa, iti laksid dagiti napasaran nyo. Day tamat ngamin ti importante pagayam ko. Ti mangibaklay iti akam, wenno obligasyon nyo iti naganak kada kayo. Uray anya pa iti ibagbaga ti dadduma, maipapan iti kinatao yo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti ingka pa nang ibinglay iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket manipud iti pagayam, ang nagpailingad iti nagan nga Enrico, nga iti agdama ket adda iti Espanya. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, agarup sa nga 15 atawan akon nga OFW. Ket no Jack Mariro, 2005 idinaudi ang nangagak daytoy a drama. Sa anak met amaykan iti gundaway adumngeg no agbakasyonak, tamaibus met ti oras ko a makibanbanding kadagiti kakabagyak. Iso akas taunay ti ragsak ko, idinangagak daytoy a drama iti YouTube. Dagos ang nag-subscribe ak iti channel yo, tapno awan ti maliwayak nga upload yo. Ilingad naklaangan itinagan nga Enrico, ket iti agdama, addaak dito Espanya. Kaadwan kadagiti na idrama yo, ket padas dagiti OFW akas kanyak, ket makunak nga agpayso amin dagiti insalaysayda. Siyak a mismo, adamat kapadasak ididamo a nagabrodak, ngam saan adito'y Espanya. Pasensyakan no jakon ibaga no anya apagilyan ti nakapasamakan ti padas ko, tapno di dantukat ko naan amang daddadaelak. Kasaan mat nga amin nga adda ijay ket nakapasar iti napasarak. Sapay la ko mga rod, tamakaibati akmet itilinglingay kan adal kadagiti padak nga OFW, nang runa kadagiti agpangpanggapmet nga agabrod, akailyan tayo. Kaya't mo sawan, nag-renew kay ito kontratam dito abroad, Agnes? Kapilitan, Enrico. Tawan pa'y maturnong ko. Dandani pinagbayad may matamin iti utang
kinatgadak iti lasod ti talo atawan. Agnes, Maawatan na ko, Enrico. Amumot noon niya di adda ka bibiyag mi dita Pilipinas. Nakaro-karo na ilumlum kami pa iti utang. Idi nagsakit kan pimusay day di amak. maawatan ka, Agnes. Ngam kailiw kan. Naimbag ko man bakasyon ka mat, tapno maupup ti iliw ko kun ka. Kinsaan lang nga siyak. Amok nga oray ti pamilyam, kailiw da kamatan. Enrico, Mabalin ba't nagbakasyon ka? Oray makabulan laan, saan ka di? mabalin. Ngam, pampanunutak namin ti gastusak. Saan mo't na ibaklay ti employer ko ti gastos ko no bilang. Bukod ko ti gastos. Iso asapay lang ko mata maawatam. No apay asa anak ko nga agbakasyon. Sige nga Rod ah. Basta agan nagkakanayon dita, Agnes. Kat kanayon ko matandaanam nga ay ayatan ka unay-unay. Anya jay kunam, Enrico. Aga brodak, mama. Kaya't ko tagbakasyon. Sikaman, Enrico. Sa dino ti pagbakasyonam. Injay ayan ni Agnes, mama. Kailiw mo at talagang ti kaayan-ayat mo, anya. Jack ilibak day ta, mama. Agtalo tawanan na saan kami nagkita. Oh, saan ka din nagbakasyon? Nag-renew iti kontrata na, mama. Kaya't sana makabakasyon. Tamasayangan iti gastos. Sa bagay, praktikal matitan ti panagbiag, anak ko. Adamot punto ni Agnes kat, rumbang la maawatam. Maawatak day ta, mama. Ngamga po'y tinalaos nga iliw kun kankwana. Kaya't ko tagbakasyon ita ayan na. Tapno makapaginilaw kami mat. Adakan ka dayta, anak ko. Ang kasanon nga di imbangon mo ang negosyo. Kinasalita ko ni Insan Antonio. Isupay lang ti makam mo. Oh, anya nga Enrico. Kumusta dagiti papeles mo nga ipagpagnam? Ayos aminin, mama. Naurnos kon. At damot ton plane ticket ko. Kompleton. Kat, tipag naadam nga ijay. At dan pag naidak niya, mama. Iti dagos ni Agnes. Kasta ka di. Ipalagip ko laang Enrico. No agdagos kay ti ayan ni Agnes, agtanang kayo. Laglagi pa nga da trabaho ni Agnes ijay. Kat no madisgrasya, ang mga noan niya pa iti mapasamak kan kuana. Mama, Oh, apay ang nagsanaay ka. alukuyok ni Agnes nga agawi din, mama. Anya, apay, anak ko. Basta kasta ti panggap ko, mama. Ikagumak nga alukuyin ni Agnes nga agawi din. Umadanin ti umay ko dita, Agnes. Agkita tamot langan, kalpasan ti naunday apanawan. Enrico, Oh, apay, Agnes. Kasla na liday ka mo titi impadamag ko. Adandanin ti panagkita ta. Ada ka di parikot? awan. Awan, Enrico. Awan. Sigurado ka, Agnes? Sa baling amin ti tinor ti timag mo. Awan, kunakmat. Laban nugak laan. Sigurado ka? Wan. Padyanak ko, ma. O sige, agin na ka nga rodan. Sana bale, taagkita tan iti mabiit.
ko iti pagilyan nga ayan ni Agnes aka ayan ayat ko. Napalalo ti panagtibayok manang Emmy. Panagriknak ket adda maduktalak apakapasakitak iti husto. Gapukat nga rod iti sabali adyar na kadagiti naudi a panagsarita mi. Ididandanin ti ipapan ko iti ayan na. Nakagtengak nga rod iti pagilyan nga ayan ti kaayan ayat ko. Kat nalaos ti ragsak ko, takalpasan ti naunday a panawen, nagkita kami matlaangan. Dito'y nga rod ana amwak, no apay asabali ti jarna a nakisarsarita kanyak, sakbay anapanak iti pagilyan nga ayan na. Kunak man no legal ti umay mo ditoy, Agnes. Isang arod ang nagdakil ti nagastos mo nag-abroad. Sana ya? Kastamot ti amok ididamo, Enrico. Ngam naloko ak gayam. Awan ti employer ko asin ang putak ditoy. Nagkalkal la utang akpay nga rod iti lasod ti makabulan. Naimbagtada ka ilyan anaasi anang tulong kanyak. Inserek nak iti pagpapaayak ita a restaurant. Pilipino matlaang ti akin kukwa. Inawat nak nga uray illegal gayam ti umay ko ditoy. Anya kat gaya man tinapasamakan ka ditoy. Una yan. Dayta ti makagapo. No apay anadlaw mo adanda ni Jack kumakayat nga umay ka ditoy, Enrico. Tadyak kayat amadoktalam ti kasasaad ko ditoy. Sana bali, Agnes. Adda akon. Iyawid kan. Ha? May isa kadagiti kang runa nagagarak na imay ditoy. Katapno iyawid ka, Agnes. Iso apang ngasim. Agawid ta ko man iti Pilipinas. Enrico, siyak tagpakaasikan ka. Di nakpilitan nga agawid iti Pilipinas. Adupay tinaskan abayadan mi. Kayat ko maiyaon iti rigat ti pamilya. Iso pa nga asim ta di nakpilitan nga agawid iti Pilipinas. Agnes, tulungan ka kadagiti utang ni anas kinabayadam. Basta agawid ka kuman. Pang-asim. Saan, Enrico? Ha? Diyak kayat ti kasta nga imbagam. Di ka kayat mairaman iti parikot ko. Nakababain. Iso pa nga asim. Maawatan na kuma. Pang-asim, Enrico. Sapay la ko matamaawatan nak, mama. Enrico, anak ko. Abangan mo maisagmak kay di kasta nga aramidam. Saan, mama? Saan da kapag danagan? Apay nga min abasako na. Pang-asim, mama. Maawatan dak ko, ma. Amuyumot ngay ayatok na Agnes. Enrico, Saan ko ang mabali na panawan ita dito'y na Agnes? Nang runa ta na amwa kung ti mapaspasamak ken kuana. Di ka agdanag, mama. Awan ti daka sa mapasamak kanyak dito'y. alangarod. Ngam pang-asim. Aganad ka dita. Jak lakit di ka ba alanod at aka sa mapasamakan ka. Wen, mama. Ikalik. Agan nadak. Kat agyaman nak kamaawatan nak. Tandaan nam, Enrico. Saan arumbang amaamon ni boss nga agayan ayat ta? Amangan no saan na kang awaton iti restaurant? Ibagam kan kwa na ana biktima kamot iti illegal recruiter. Di mo ibaga at tourist visa laang ti dokumento mga imay ditoy. Sige, Agnes. Laglagi pag timbagam. Saan laday ta? Ikagumaam ti agulimak nga uray anya pa'y ti maduktalam no bilang tamaawat ka iti trabaho. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Basta, maamuam to no anya ti kayat ko asawan. Tandaan am amin nga ibagbagakan ka ita. Masapul nga agtanang ka tapno saan ka maisagmak. Di mo't ko na mapilipino mo't lang dakin kukoy ti restaurant? Uwan,
Apay nga rin anas kan, Enrico, pangaasim. Dumngag kalatan kanyak. Katong palom amin nga ibagbagakan ka. Kangay kabarbaro ka di, Troy. Iti kitchen di pa kay distinwam. Tumulong kay Jay. Aginaw, agdalos kan amin na matrabaho iti kitchen. Rumbang nga tumulong ka. Nawatam, when, sir? boss ko na. Tagas na ti awag kanyak dagiti padam nga agtrap-trabaho dito yung restaurant ko. When, boss? Da ka din pag naadam dito eh. Kanuawan, mapalingag na kay ti bodega, tapno at datagbantay dito yung restaurant. Adan pag nadak ditoy, boss. Adda timulong kanyak. Kat isumat lang tinangibagang agal-ala kayo iti trabahador yo akailyan nyo a Pilipino. Adan pag nadak ditoy, boss. Ididamo, impagarup ko no istrikto laang ti amo mi a Pilipino nga akin ko ka iti restaurant iti daydi a pagilian manang Emmy. Ngambayat nga agbaybayagak ijay, naduktalak a malaksid a narungsot ken naimot. Gip-gipiton na pay dagiti trabahador na a Pilipino. Tirigat na, awan apulos ti makaiturad a mangibaskag iti madi nga aramid na. Tamalaksid nga da koneksyon na. Ipulong na pay kadagiti otoridad ti asino man amang kontra kankwana. Apanggapwan tumeten dagiti otoridad amang kemeg iti masaknan. Paamin kami kat ngarod a nagtrabaho ijay kat awan ti legal a papeles na. Ado tinaduktalan ken naimatangak amay kaniwas nga aramid ti Pilipino nga akin ko kwa iti restaurant a nagpaayak iti dayjay a pagilian. Kas iti na minsan. Agnes, anya tinapasamak. Apay akinumag dagiti pulis ni Manang Margaret. Nagreklamo. Tadakkel ti inkaltas ni boss iti sweldo na. Katkastan tinapasamak. In-report ni boss nga awan ti legal a papeles na. Anya? Imbaga na ko maangamon ni boss nga awan ti legal a papeles na. Ngam inawat na lata nagtrabaho dito eh. Sabali ti imbaga ni boss kadagiti pulis. Imbaga na anaduktalan na nga awan ti legal a papeles ni Manang Margaret. Iso nga in-report na. Anya? Nagalasan ti ugali ti Pilipino nga amo tayo. Nagalas. Di nakpagnanagan dito yung mama. Nasayati ka sa saad ko. Sigurado ka, Enrico? Wan mama. Da kayo nga eh. Kumusta kayo dita? Nasaya at matanak ko. Uwan gayam, naawagam ka din minsan mo, Atonyo. At sa ibaga na maipapaniti matmaton na negosyo. Nagsarita kami mama. Naibilin ko nagitirumbang aramidan na. Nasaya at nukasta. Kaano nga kawit kayo ka ni Agnes? Diyak pa'y maibaga mama. Ngamdi ka agdanag. Tasaan na ka mauma mga lukoy kin Agnes. Kat iti ka nito nga manugot. Agawid kami. Agnes, madya talaga tiriknak. Kunak tumot ngamin kan kaasaan kan asumrek. Ngam nagpilit ka pay laang. Amangan numadlaw na kapay ni boss.
Di ka agdanag. Ika gumakti saan nagpadlawan ko, ana. Kabaalam ka di? Sigurado ka? Wen, Alan, agsubli ka niti trabaho mo. Sana ron ba nga makita na ka ni boss nga da dito kitchen. Panawan na kung dito eh. Tagin nawak pa eh. Sige nga, Rod. Aganad ka. Agkakapsuta ka talaga. Kasla na barak. Anya nga Dagit ibaso na sakit ko. Natnagkat na buong dan. Bener kasi ka, Enrico. Amom ka din umano ti gatad, dagiti na buong mo abaso dito kusina, ha? Amom ka di? Boss, pasensya kayo na. Medyo madingamin tirik na ka. Iso... Tikit di bagam, nang ka. Gapo iti inaramid mo. Saan ka ngagsweldo iti 2 bulan? Anya? Boss, saan mo ta mabalinday ta? Awan asik, kadagiti kasken ka nang. Basta saan ka ngagsweldo iti lasod ti 2 bulan. Kapno mapayadam ti sumagmamano abaso a binuo mo. Aglablabos ka. Enrico, di mo ilayat kanyak daytay mo ko ginamatam. Amangan no, numaiduyok mo kanyak dayta. Talagang iduyok ko kan ka daytoy taglablabos kan. Kailyan da kapay, ngam sikat imang idadalos ka na kami. Iswa na saysayat numapukaw ka na hayop ka. Ayop! Nag-asimip nga ti panagkitak iti day di akanito, manang Emmy. Iso na aramid ko ti kasjay. Nakulaapan ti panunot ko gapu iti sagubanit ken pungtot ko. Nakapagpanunot aklaeng iti limpyo, idi inanawanak ni Agnes. Kat naamiris ko ti dakkel abidot an aramid ko. Ngem dayjay apagteng tinangipaay kirad ti pakinakam dagiti kailyan nga agpapaay ijay. Ket sangsang kamaysa kami nga immasideg iti embahada ti Pilipinas tapno agpatulong. Saan kami met anapaay? Ket naduktalan pay ti madi nga aramid ti nagbalin nga amo mi. Tinulungan na kami ti embahada a nagawid. Ket kabayatan ti kaadami di ta Pilipinas, plinano mi kani Agnes ti amin. Agingga nga agpada kami ana pagasatan ana kaumay dito Espanya. Ket dito'y matan abinukal mi ti pamilya mi. Ket maragsakanak amang ibaga nga agingga ita. Nasaya at lata ti trabaho mi nga agasawa. Iso ang makatultulong kami kadagiti pada a Pilipino nga adda ditoy. Daytoy tipadas ko kas maysa nga OFW ajak to malipatan. Toy pagayam mo, Enrico. Pagayam nga Enrico, agyamanakkan ka pagayam ko. Gapo iti panangibinlay mo iti padas mo. Naalas a panunutan nga dalata sumagmamano a kailyan tayo. Na imbes nga isuda ti mangisakit kadagiti pada a Pilipino iti balasiw taaw, saan ta isuda pa iti kangrunaan a mangidadanas kadakwada. Nagasat kamet ta naurnos ti nagbalin a parikot mo iti dayjay a pagilyan. Ket na ipaayam iti kirad dagiti kakailyan a ginundawayan ti nagbalin nga amuyo.
Alakastan pagayam ko. Kat agyaman na, iti panangibinglay mo, iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan a Faith, nga iti agdama, kat adda ijay Colorado, USA. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Faith kunam kumalatan kanyak. Naganda ito iti anak ko, kat iso ti kayat ko nga iyawag mo kanyak. Di makalak dita Pilipinas, kat idila ang tawan 2017 anak agtengak ditoy. No adda dagiti mako na a single mom, mamati kayo siguro nga addamat single dad, gaputa kasta ti estado ti amak. Nasingpet ti amak, kat awan ti makunakkan kuana. Tano siyak ti pagdamagan nyo, makunak at ti amak ti the best father in the world. Ngam gagangay laang matsiguro, asapulan ti anak, ti inana. Kablaawan ka, anak ko. Nakaturpos ka ni high school. Ipampanakkel ka launay, Faith. Agyaman ak papang, agyaman ak unay. Oh, kasano nga rod, anak ko? Agawid tan, tapno mangrugin ti pasken ni Jabalay. Ha? Pasken, papang? Wen, anak ko. Sigurado nga ita, nakasaganan dagiti makan ni Jabalay. Kasano nga dagsagana, papang? Kat adatamat dito eh. Ay na, siya kunti makaammo dita, anak ko. Basta dapas ka ni Jabalay, gapo iti panagturpos mo. Ha? Oh, apay akas na mas daaw ka. Rabrabakan nakmat, papang. Kasano ko mga dapas kan ijay, kat agpada tang adda ditoy. Kalkalpas lang ti panagturpos ko. Surprise, anak ko. Ha? Papang? Sana gaputa duwata lang ang bibiya. Kat saan ka nakabailan na sorpresa eh. Iso nga umay kan, anak ko. No kayat mo, ayabam dagiti gagayim mo. Numayat dalakit ni. Tatalaga nga dapaskan ijay balay. Oh, anya anak, nasorpresa ka kadi? Unay-unay, papang. Agasam, kinunsabos mo gayam daan ti Lydia, kanda giti kakasinsin ko, tapno agsagana da diti balay. Imbagak meten ken ka, anak ko. Surprise! Para da ito iti panagturpos mo iti sekundarya. Ket adda pa'y may sasorpresa ken ka, Faith. Ha? Anya day ta, papang. Oray anya ti kayat makurso iti kolehiyo. Isu ti adalem. Ha? Papang? Oh, apay anak. Di mo kadi kayat? Kayat ko, papang. Kayat ko. Ngam... Oh, apay nagsinay ka, Faith, anak. Adda ko makidawag, papang. Kat sapay la ko matapat ganak. Anya dayta, anak ko. Ibagam. Ikarik nga oray anya dayta. Ipaay ko ken ka. Kayat ko amaamuan ti maipapan iti ina, papang. Ah, Pangaasim, papang. Uray day tala ko man ti ipaay mo a regalo iti panagturpos ko iti high school. Pangaasim ko, ma. Mas daawak no apay analiday ka, Faith.
Rumbang kumaanaragsak ka Tamalaksid ang nagturpos ka ni ti high school. Pagadalan na ka pa ni papang mo ituuraan niya kaya't mga kurso. Jose, Adda ka di parikot mo? awan mat. Apay nga rin naliday ka. Di naksangamin patgan ni papang itikid daw ko kankwana. Ha? Kasano di nakapinatgan ngay? Di mo't pagadalin na kangarod iti kolehiyo nga uraan niya pa iti kaya't mga kurso. Saan amay papan iti dayta, Jose? Ada sa bali akid kidawak kankwana. Kat aging gaita. Jak pay amo no patgan nakwan no saan. Pasensya ka no napalabas ti sumagmamanungal daw. Sakbay nga ibagak ti pangedeng ko, anak ko. Papang, Sipod na addaan kay tinakam. Inka gumaak aliklika na mapagsaritaan ti may papan iti inam. Nang runa dudumdumngag ka. Papang, no talaga saan mo akayat nga ibaga kanyak ti maipapan ka ni mamang? Saan ako nagpilit? Lipatan tala. Saan, anak ko? Saan? Husto ka. Rumbang lamaamuam tagpay sumay papan iti inam. Aklo nagkakayat ko nga ilima di tagnanayon. Ngam talaga gayam adumtang ti umno a panawan. Amasapul nga ibagakken ka. Papang, Kat dayto yung ti umno a panawan, Faith. Dumngag ka, anak ko. Ta ibagakken ka ti amin, maipapan iti inam. ididamo. Talagang awanan ti maamuak maipapan iti inak manang Emmy. Ngamkas iti imbaga ti amak. Adda umno agundaway para iti amin abanag. Kat day di akanito ti umno agundaway tapno maamuak ti amin. Agingga iti kabasitan a detalye maipapan iti inak. Imbuksilan ni papangkanyak. Diyak amuno rumbeng agragsak, wano aglidayak iti naamuak. Gaputa saan gayam ada kami ti legal a pamilya ti inak. No diket, naaddaan dalaeng iti limad a relasyon iti amak, idi adda iti pagilyan tayo a Pilipinas ti inak. No kunam nga intad ni papang mo ti pakakonta kami ti inam. Anya pa ilang aruter aramidam, Faith. Jose, Kunta ka mo na. diyak ka mo, Jose. Kasla, adda amak ko. Anya? Unay kamot kan? Nagbayag nga inalman mo ama-amuan ti may papan iti inam. Ita tayempod nun ni papang mo. Kan addan pakakontakam kan kuana. Maamak kan? Kasano da ita? Diyak ka mo, Jose. Pampanunutak namin timbaga ni papang. Anya nga yung bagana? Patib karak ko makano ti pakinakam ko. No bilang kontakak ni mamang ko. Ni kano papang ti kang runaan ang masakitan, no masakitanak. Ha? Ni, kasano da ita? Diyak mata mo. Isungarod ako nakakaslamot kan adda amak ko amang kontak kan ni mamang ko. Makamuditan, i-message ko ti inak. Talaga akayat ko ang mamam mo. I-message ko iti intod ni papang apang kontakak kan kuana.
naimbag nga orasyo. Siya ni Faith, ni Ben ti amak. Isend kon. Aday ta, na-isend kon. Ay, Diyos ko. Agtib-tibayo ak. Ag-reply nga ta ti inak, iti pa nang i-message ko kan kuana. Sapay la ko matag-reply. Nangina ti bayad ti text message iti balasiw taaw. 15 pesos ti kada text. Iso asapay la ko ma, tag-reply ti inak. Sapay la ko ma. Faith, anak. Apay, ano tinapasamak? Apay ngagsangsangit ka. Papang. Lahat mo tani marakop ka kanyak. Apay, anak ko. Anya tinapasamak? Apay ngagsangsangit ka. Papang. In-message ko ni Mamang. Kat, anya timbagan, anak ko. Isu ka di ti makagapo. No apay ngagsangsangit ka ita. Uwan, Papang. Ibagam kanyak no anya ti imbaganakan ka, anak ko. Ibagam kanyak. Pinasakitan na kakaditi inam. Saan matkit di, Papang? Apay nga rug nagsangsangit ka. Kasanamat ngamin, Papang. Nabayag akailiw ko ti maadaan iti ina. Isu nga rod akinid daw ko kan ka nga ibagam kanyak. No kasano ang makontak ko ni Mamang. Faith, anak ko. Inturturod ko tinang i-message kan kuana. Nabayag santo nag-reply. Upat sa nga oras. Kalpasan na. Haylaan tin-reply na kanya. Faith, anak. Imbagak matken ka saan ka di. Agbalin ka kumaan at tibkar. No talaga akayat mo amam-amo ni mamang mo. Narigat nga minti sitwasyon, anak. Imbagak matken ka. Adda legal a pamilya na. Iso pang nga asim, anak ko. Aganos ka. No talaga kayat mo amam-amo ni mamang mo. Aganos ka, Wan? Saan ka asumuko? Ituloy mo ti komunikasyon mo kan kuana. Saan ka alapdan? Basta agbalin ka kumaan na tibker, anak ko. Kaya't mga asawan, Faith, agtultuloy yung ti komunikasyon nyo nga gina. Wan Jose, iso na laang ta. So magmamanong oras santo ag-reply iti text ko. Kas itay agsapa pay laang ang nag-text sa kankwana. Ngam ni, malaman, awan pay reply na. Amangan mo't no busy, ah. Ayan na, aya. EJ Colorado, USA. Ha? Amerikana ti inam? Half-half. Pilipina kano ti lolak ko na ni Papang. Ti lolok ti puro nga Amerikano. Kasta ka di? Wan. Ne, mabait lang nga. Ang mga ni Papang tinag-text. Ha? Jose? Ni mamang ko tinag-text. Mabait lang nga. Basta ti text na.
Pulos jay tinagbalin a set up mi iti inak manang Emmy. Pudno nga dan komunikasyon mi, nga mabayag santo ag reply. Kan uray na minsan, di nakman laki numusta. Kan tikang runaan apakasairan tiriknak, di nakpulos inawagan iti anak, kabayatan ti panagsinukat mi iti text message. Ngam oray no kasta, naragsakan naklatan, nang runak at adamot latan ni Papang amang padpatibker iti riknak. Agingga adimteng ti gundaway, anakaawatak iti mensahe, anakaragsakak launay. Ano dyan ko na, Faith? Agbakasyon dito Pilipinas da mamang, Papang. Kamaudyanan na, agkita kami matlaangan. Oh, saan kayo kadi amaragsakan iti imbagak, Papang? Kunak, agkita kami kan ni mamang, tagbakasyon da dito Pilipinas. Anya kayo mutan, Papang? Apay analiday kayo? Saan kayo amaragsakan para kanya? Maragsakan ang anak ko. Iso na lang ta. Madanaganak para kan ka. Ha? Apay, Papang? Basta, at dadanag ko, anak ko. Iso adi mo kumaliplipatan tay bilin ko kan ka. Agbalin ka kumaan at tibkar. Anyaman ti mapasamak, agbalin ka kuma anatibkar. Maragsakan na para kan ka, Faith. Kamaudyanan na, agkita kayo mutlangan nga gina. Agyaman na, Jose. Naimbag ka pa, itamaragsakan ka adagos. Apaman anaamom tinapintas adamag. Ha? Anya ti kahit mo asawan? Ningamin, Papang. Nadlaw ko ang nagliday. Idinaamon na nga agbakasyon dito Pilipinas ni Mamang. Kat kunana nga agbalinak ko makano anatibkar. Faith, kasayatan no tong palong matlata ti balakad kan ni Papang mo. Laglagi pam. No addaman ti talaga ang makaamam mo kun ni Mamang mo. Iso dayta ni Papang mo. Papang, husto ka din dahito akawas ko? Nakapimpintas ka, anak ko. Nakarkaron ang nagminar di kinapintas mo. Gapoy ti kawus mo ita. Si kamot, Papang. Bula, anak manan ako nak. Saan man, Faith? Talaga nakapimpintas ka, anak. Balasang ka talagan. Kat nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, tanapadakkel ka anasayaat. Nga oray sisyak lang tinangbiag, kan nangaywan kan ka. Si Kati the best father para kanyak, Papang. Kat agyaman ak unay. Anya ngay, gusto ka din dahito kawas ko ang makisinarak ka ni Mamang? Uhen, anak ko, bagay mo launay. Faith, anak, paibilin ko, ha? Agbalin ka natibkar. Papang, Anyaman ti mapasamak, anak ko. Patibkaram ti pakinakam mo. Katno bilang laeng, awagan na kumadagos, Faith. hi, Mamang. Shh. Ha?
Please, di na kawagan iti kasta. Ha? Tita ko nam kanyak. Di na kawagan iti mamang. Apay, anya ti makagapo, tadiyo kayat nga awagan kayo iti... Oh, come on. Saan ko man natangkan ti ulom? Call me tita. Kasta ti kayat ko. Sige, no, isutik ko na yo, tita. Kasta ti kayat ko. Katsakbay ayam amo kay ti asawa kan anak ko. Ipagpakaunakon. Kaanakan ka, kat ikitnak. Anya, Sapay la ko matanalawag kan kadayta. Okay, sumurot ka kanyak, tayam amo kay ti pamilya. Ngam tandaanam, kaanakan ka, kat ikitnak. Diyos ko, nagsakit matanda ito yung mapaspasama kanya kita. Jak pulos ni namnama kastoy ti pagpanagan ti panagkita mi iti inak. Nagsakit. Mga asim, Diyos ko. Ikanak iti kirad ti pakinakam. Asumango iti pamilya ti inak. Babaan iti panagpamarang ko akanakan na. Hindi na kumabaybayan. Diyos ko. Uray laaglulok ti tumeng ko iti daydi agundaway manang Emmy. Jak pulos ni namnama kas jay ti mapasamak, iti kaunaan agundaway apan nagkita mi iti inak. No pay kasta, inturturod ko ti simmango iti pamilyana. Kat pinampanunot kulatan ti kanayon nga ibalbalakad kanyak ni papang. Tikas jay apagteng, kat napasarunwan pay, aging gaan na irwamakon. Kat kasla normalen para kanyak ti amin. Nang runa ta tinulungan nakmet ti inak, iti pinansyal a pagkasapulak. Kat isupay tinang tulong kanyak, tapno makadano nak dito'y Colorado, nga isumet laeng ti ayan na. Tilatan imulak iti panunot ko. Uray pa'y dinak bigbigan nga anak ti inak. Ti importante kat binyagnak idiin si kugnak. Kat naimatangak ti kinangayad ti lubong. Dito'y matan abroad tinakamamuak iti nagbalin akapisi ti pusok. Kan nang ipasngayak iti anak ko. Masansan ti panagbakasyon mi dita Pilipinas, idi awan pa'y ti pandemya, tapno sarungkaran mi ni papang. Ngem ita, makatawanan asaan kami anak kaawid. Ngem nam namaek a makaawid kami itaatawan. Kat agtalinaed kami pa'y laeng dita Pilipinas, tapno makadan nami ni papangko. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Faith. Pagayam ko a Faith, agyaman kami met iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Kasakitan siguron para iti maysa nga anak. Nang runa kadagiti kasken ka anasayaat nga anak, ti saan abigbigan ti bukod na anaganak. Ngam amom pagayam ko, iti sabali abanda, dayawan ka. Gaputa saan ka nagpailuyos iti sakit tinakam.
kat nagbalin a positibo ti panirigam iti biyag. Iso ama siguradok pagayam ko. Agbalin ka anasayaat, ken manangipateg nga ina, iti anak mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag.